Bonjour, bonsoir. Je me nomme Sombremen. Ma chaîne a été créée il y a peu de temps. Elle sera entièrement constituée de challenges ou de temps en temps, de jeux vidéo, mais sans plus. Aujourd'hui même, je suis muni de mon téléphone, d'un ordinateur pour la musique, parce que nous allons faire le feu de bois challenge de Damso. J'aurai 3 essais pour réaliser ce défi. Donc maintenant, je prends mes paroles devant moi et c'est parti. Baby, baby, oh baby, baby. Feu de bois, je te vois, suis-moi, je te veux pas, fuis-moi, je te veux toi. Feu de bois, je te crois, un des deux, et de moi, un des trois, et de nous, et moi. Feu de bois, je te vois, tu me dois, Dieu te voit, montre-moi que tu dois ce que t'as fait de moi, ce de joie, clé de roi, clé fait de voix, et fais de moi ce qu'on a fait de toi. Donc comme vous l'avez vu, en un essai, j'ai réussi à faire le défi. Du coup, Sombreman vous dit à plus tard pour de prochaines vidéos, gameplay ou challenge. À plus.